Hakha Times nih Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih hna. Tutan thawng ka rak chim dingmi cu Hakha ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung pahnih an hmuh chap. Atu lio zawtnak ah a ngeimi an dihlak ah minung pariat an si cang. Hakha ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung pahnih cu thonghnih kum 20 December ni riat ah hmuhchap an si i atu lio Hakha ah zawtnak a ngeimi minung pariat an si cang tiah theih a si. Kankaw lei in a rak luhnak hauka ah Mandalay in a rami Cawzei ah motor a zultu le Mukawngking motor a zultu minung pahnih sinah COVID-19 zawtnak hmuh an si. Motor zultu hi Kale peng Chemyatsi sang ah a ummi a si. Atu hi Hakha Tayin Sayin ah chia an si. Zawtnak hmuhmi hna he aa naihniammi pawl zong zawtnak chek an si ko nain hmuh an si lo i Hakha University ah quarantine chia an si tiah Hakha penguk zung in kan theih. Hakha he ramri a simi Kankaw le Kale ah COVID-19 zawtnak hmuhmi an tam caah Hakha mizapi hna nih kan ṭhut, kan dir, kan umkal ah kan i ralrin a herh. COVID-19 zawtnak ka ngei kho men tiah na lung naa hrinh ahcun naa naihniamnak bik sii-inn le penguk zung khuabawi le ṭuanvo ngeitu hna sinah thawngthanh le pehtlaih khawh i zuam cio u. Nanmah tein inn ah naa thlopbul ahcun nangmah ca siseh na innchungkhar ca le na pawngkam caah ṭih a nung tukmi a si. Cucaah i ralrin cio hna usih tiah Hakha penguk zung lutlai U Min U nih The Hakha Times ah a chim. COVID-19 hi atu lio hi Hakha Tayin Sii-inn ah COVID-19 zawtnak ngei minung pariat thlopbul lio an si. Quarantine chiahmi zong tuan deuh tiang ahcun minung 200 leng an si tiah kan theih. Atu lio Hakha sii-inn ah COVID-19 mizaw minung pariat tal in mizaw zakhat leng an um. Hakha sii-inn ah atu lio hi COVID-19 mizaw minung pariat zohchung i tal in minung 119 an um tiah ṭuanvo ngeitu sin in December ni riat ah kan theih. Nai hrawng hi mizaw an tam ngaingai. Mizaw tam deuh cu tlangrai le thikai ti bantuk in a zawmi an si. Nai hrawng hi minung zakhat leng kai peng an si. COVID-19 mizaw minung pariat an um. Pakhat hi zohchungmi a si tiah sii-inn ṭuanvo ngeitu Sayamah Tun Iang nih Hakha Times ah a chim. Atu lio Hakha mizaw hna hi a tlangpi in medical ward mizaw khaan ah minung 36, operation khaan ah minung 20, OG nau ngeihnak khaan ah minung 17, ngakchia khaan ah minung 20, ru khaan ah 19, ENT hngawngcung khaan ah mizaw pathum tiin an um tiah theih a si. Na rianṭuannak dawr thil fakthanh tuah na duh a si si ahcun The Hakha Times nih mangfoi tein le na lung a tlin ning tein kan i tuahpiak lai. Ṭainak a si. MNL in club pali an chuak cang. Nain kannih Chinland FC cu Chinmi caah dir khawh ding kan i zuam rih tiah NC Thawng Tha Thang nih a chim. Myanmar National League pumpululh zaangleknak in tukum chung COVID-19 boruak ruangah club pali cu an i ngol cang nain kannih Chinland FC cu Chin miphun caah dir khawh kan duh rih ko tiah Chinland FC President NC Thawng Tha Thang nih December ni riat ah a chim. Naite ah khan MNL ah a ṭhawng bikmi Magway FC le Southern Myanmar FC nih an kan chuahtak cang. Tukum chung lawngah Chin United FC le Zuikapin FC an chuak fawn cang. Kannih zong hi harnak tampi kan ngei ve ko. Asinain Chin mino tampi nih an pahrang cio hmang in miphun min an cawisan khawh nakhnga le MNL zaangleknak ah Chin mino an i tel rih i vawleipi theih tiang in an linsa ve nakhnga hi a si khawh chung in kan i zuam rih tiah NC Thawng Tha Thang nih The Hakha Times ah a chim. Tukum MNL 2 ah Junior Lion le Chinland FC cu hmaksang bik an si nain COVID-19 ruang ah peh khawh a si ti lo i cu kong he pehtlai in NC Thawng Tha Thang nih Chinmi caah tukum ca i kan chunmang a simi champion kan lak kho ti lai lo. Chin ramkulh le Chinmi mizapi nih ngeihmi Chin Club le Khrihfa Club kan ngeihchun a si bantuk in thlacamnak le thazaang peknak he kan dirpi rih u tiah kan sawm hna ti zong Hakha Times ah a chim. CHRO nih Sianghleiruun siangngakchia cawnpiaknak a pek. Chin Human Rights Organization nih Hakha, Thantlang le Falam, Matupi in a rami sianghleiruun siangngakchia sinah ṭhialkamnak le kokek miphun kong cawnpiaknak a pek hna tiah December ni riat ah kan theih. Kan hnu zarh nangani le zarhteni ah khan kan pek hna. A bik in Toilet project tang i tuah cuahmahmi ṭhialkamnak he aa pehtlaimi kong kan chimh. Cun kokek miphun hna kong le an sining le covo kong zong cawnpiaknak kan pek hna. Cawnpiaknak hmun ahhin a dangdang hnahnawhnak le lengchuahnak a um lo. Kanmah lawng kan si tikah a ra khomi hna zong nih lungtling tak tein an ngaih khawh. Kanmah lawng kan si tikah a ra khomi hna zong nih lungthin tak tein an ngaih khawh. Cun bahal le biaruah zong an i zuam i an cawlcangh ngai caah a tlamtling khun tiah ka ruah i kan i lunghmuih ngaingai tiah CHRO in Salai Van Biak Thang nih The Hakha Times ah a chim. COVID-19 a dih ahcun hmunkhat in hmundang ah aa ṭhialkam ding lawngte deuh an si hna. A cheu cu sianginn kai ding an um i a cheu cu rianṭuan ding zong an um hna. Cucaah mah hi ṭhialkamnak kong hi cawnpiak an si. Hi ṭhialkamnak kong ruah tikah a ṭhatnak tampi a um bantukin a ṭhatlonak zong tampi a um. Cucu zohchih in zeitindah a ṭhatnak lei ah kan kal khawh deuh lai i zeidah kan tuah a har timi kha ruah i cawlcangh a hau cang. Chin ramkulh chung a ummi le a leng a ummi hna nih pehtlaih hi ṭhawng deuh le thuk deuh a si khawh nakhnga a hram kan vorh a hau tiah Salai Van Biak Thang nih a chimchap. Myanmar ram chung i hlathlainak an tuah tikah zatuak in aa ṭhialmi hna ah hin Chinmi hi a tam bik pahnihnak kan si. Ramchung he ramleng he aa ṭhialkammi kan tam ngai cang caah Chin ramkulh chung a ummi nakin Chin ramleng i a ummi malu an tam deuh cang tiah kan theih. Thawngpang a tlingmi le a dikfelmi thawng zoh le ngaih na duh a si ahcun The Hakha Times Facebook page kha like, follow le share rak kan tuahpiak ve. Cun YouTube channel zong kha subscribe rak kan tuahpiak chih. Tuten The Hakha Times Laiholh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni Hlawn Sung ka si.